Oke, selamat pagi teman-teman semua. Jumpa lagi bersama saya. Pada kesempatan video kali ini saya ingin mengajak teman-teman melihat proses pemasangan daripada USB port pada baris bangku penumpang kedua pada mobil Daihatsu Rocky Asa 10 Turbo, di mana umumnya pada seri Rocky 10 Asa khususnya yang ada itu belum dilengkapi dengan port USB pada baris keduanya. Seperti apa posisi daripada USB port tersebut? Mari kita lihat bersama-sama. Baik, ini adalah posisi daripada console box, di mana pada bagian console box di bagian belakang yang mengarah kepada kursi penumpang baris kedua terdapat dummy yang sebetulnya diperuntukkan untuk penempatan USB port. Di kendaraan saudaranya Toyota Race itu yang tipe tertinggi sudah dilengkapi dengan USB ports. Pada Daihatsu Rocky itu memang belum dilengkapi dengan USB ports, oleh karenanya kita harus memasang sendiri kelengkapan tersebut dengan membeli parts daripada USB ports. Ini adalah bentuk daripada parts daripada USB port socket untuk Daihatsu Rocky dengan nomor yang tertera yang nanti juga saya akan cantumkan di kolom deskripsi seperti ini. Adapun kelengkapan yang nanti untuk membuka, saya menggunakan alat pembuka daripada console box agar lebih mudah untuk pemasangan, dan memakai bahan pembuka daripada bahan plastik supaya tidak melukai daripada bagian console box agar tidak tergores. Oke, mari kita mulai untuk proses daripada pemasangan soket daripada USB port ini. Ya, jadi ini adalah yang kita sebut sebagai USB soket 2,1 ampere yang bisa didapatkan di showroom Daihatsu. Kita bisa ke bagian parts untuk melakukan order. Harganya kurang lebih sekitar 310.000 per unitnya, dengan harus inden terlebih dahulu, mungkin order kurang lebih 2 minggu ya. Jadi seperti ini tampilannya, dan di bagian belakangnya ini nanti tinggal plug and play, karena di dalam dummy-nya sendiri sudah ada kabel akses untuk USB socket ini yang nanti tinggal dicolokkan masuk ke dalam portnya situ, di portnya. Oke, mari kita pertama kali harus membuka bagian daripada console box ini ya. Saya lebih cenderung membuka bagian console boxnya, meskipun juga bisa membuka langsung dari soketnya sendiri, dummy soket, tapi saya lebih memilih untuk membuka dari bagian console boxnya untuk lebih memudahkan, karena untuk memudahkan menyambung kabel daripada aksesnya seperti ini. Seperti apa? Sebaiknya kita menggunakan bahan pembuka dari plastik agar tidak merusak daripada bahan dari console box ini.
perlahan. Jadi ini kita bisa dorong dari bagian dalam, dari bagian dummy soketnya, dengan cara menekan pada bagian sisi dalam untuk bisa terlepas seperti ini. Dan nanti di sini ada kabel yang bisa kita lepas dengan cara kita menekan daripada kabel yang untuk soket nanti. Berhati-hati, caranya kita tekan sampai kita tarik. Ya, ini sudah terlepas. Ini yang dummy yang sudah kita lepaskan dari bagian console box. Untuk nantinya kita gantikan dengan USB socket yang sudah kita beli dari partnya itu, seperti yang ini. Ini yang kita akan pasang ke dalam soket daripada kabelnya tadi. Caranya kita masukkan dulu ini ke dalam sini. Ya, sampai klik bunyi. Kemudian dari belakang kita pasang di bagian belakangnya seperti ini sampai bunyi klik juga. Iya, seperti itu. Ini sudah terpasang seperti ini. Setelah itu selesai sudah proses pemasangan, dan kita pasang kembali bagian dari console boxnya sendiri. Kita pastikan sudah terpasang dengan sempurna. Jadi seperti ini. Selanjutnya nanti kita coba untuk proses ngecharge dari proses handphone kita dengan akan menyalakan mesin kendaraan dulu. Oke, sekarang teman-teman mari kita tes coba apakah bisa menyala apa tidak fungsi charger ini. Kita colokkan dulu ke portnya dengan kabel ports dan sambungkan ke handphone kita. Oke, bisa dilihat ternyata sudah melakukan menyala ya. Fungsi chargernya sudah mengisi, tandanya memang sudah berfungsi. Sekian dulu video saya mengenai proses pemasangan USB socket pada Daihatsu Rocky 10 Asa Turbo. Terima kasih sudah menonton. Mohon memberikan masukan dan komentarnya pada video ini, dan jangan lupa like dan subscribe channel video saya. Sampai jumpa lagi. Terima kasih.